Asibingelelane ekuseni mlaleli nawe mbukeli walohlelo lwethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sesifika ekugcineni konyaka lapho khona sesiphetha lo nyaka lesikuwo. Kusele only one Sunday ukuthi bese sifika ekuphetheni konyaka. Dana sekhaya simbonile uNkulunkulu ehamba nathi usukela le eqaleni konyaka. Uma umuntu ngishona lawo magama nje lathi Ebenezeli. Lokho ukuthi uNkulunkulu wethu silondolodile kwaze kwabala. Ngiyazi ukuthi mntana sekhaya kunezimo eziningi lesendule kuzo ama challenges empilo. Lapho khona kulama challenges labanye baphumela bafika la egcineni kwalonyaka bayadihudula nje. Labanye bafika kupheleni kwalonyaka lapho khona kwesinye isikhathi banemihuzuko ebengeke bayikhohlwe ya 2020. Labanye ke balahlekelwe ihlobo tabo. Sinalesimo ke lesibhekene naso siyazi ukuthi lo mnyaka uzange usiphatha kahle ngenxa yale COVID-19 lesibhekene nalo umkhuhlane lomkhulu lesibhekene sihanjelwe ihlobo tethu. As I'm speaking lapha ngikhuluma nje labanye basetibhedlela, labanye bagulela emakhaya. Labanye sikosho nanokuthi kwawona lokho isimzi utawufika basaphila yina. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ngalabo lebangenile bendlula kuwo kuleto timo bayaphila njengamanje. Ngiyacela mntana sekhaya ukuthi kuthi lesikhathi lapho khona siphithizela khona sisenza konke esikwenzako sicelebrate ngoba siyasathi lesi sikhathi isikhathi sokucelebrate lapho sithi inkosi yethu uJesu Kristu uNkulunkulu washintsha waba ngumuntu. uNkulunkulu washintsha wasuka kwi-spiritual being yakhe wabazoba senyameni waphila emzimbeni njengathi wakuzwa esikuzwako njengoba sikuzwa sikulomzimba. Ngicela ukuthi mntana sekhaya sisiphetha nje lo nyaka siya kulesikhathi sokucelebrate kokuzala kwenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithinte nje into letimbalwa bese siyathandaza kulolusuku lwanamhla. La encwadini yaLuka sahluko sokuqala verse 26 ukuya ku28 kunetindo nje letimbalwa lengicela ukuthi sidodibuka la sibona khona lapho khona ingelosi uGabriel ifika kuMaria ithi wena lofumane umsa ubusisiwe phakathi kwabantu besifazane. Shothi lapha kwaba ngamazwi lapho ku-announce khona ukuzalwa kwenkosi yethu uJesu Kristu. Lithi ke iBhayibheli yabe siyamtshela ukuthi kutakwenteka kanjani, yasezimtshela nokuthi lo munye umhlobo wakhe uElizabeth naye sowukhulelwe utotala naye indodana already wayeseno 6 months. Lebekade kutotala khona uJohn the Baptist lebekade ayi-forerunner yaJesu Kristu ukuthi ahambe amemezele ukuza kwenkosi like nangabe kuta inkosi kunalo muntu loyimbongo logijima phambili esizwa ngayo ukuthi automatically inkosi seyifikile. Lana sifunda khona ke kunetindvo letimbalwa lengicela mntwana sekhaya sitibheke. Okokuqala la kuprofetiwe ukuthi Jesu utawutalwa utobe sukelela uzalweni lukaJese endlini yaDavide. Siyathi ukuthi sekuprofetiwe kwentiwa leto tinto leto almost kwaphela about 600 years seloku kulindelwe ukuthi lento iyokuntiwa ngoba uNkulunkulu wakhuluma wathi lendlu yaJese lobukhosi balendlu ngeke buze busuke kuyo kuyoze kufike inkosi leyobusa kuze kube phakade. So lapho kwakhuluma ngaJesu Kristu ukuthi utawufika totala bese kuba inkosi letawubusa kuze kube phakade. Empeleni sowafika waba senyameni kodwa still sisamlinzele kwi-second coming yakhe lapha atawufika khona setup umbuso wakhe khona. Nasifunda ke ngaJesu kuyavela kuthiwa lihlumela likaJese lapho kuveta khona ukuthi kuyovela latimpanzi noma kuyovela lapha ehlumelweni lapho khona kwase kubonakala kubongazuthi
lendzaba yaJese seyilendzaba yalona yaDavide ukuthi umbuso wakhe uzokuma kuze phakathi kwasekubonakala ungathi seyiphelile ngeke isaphinde bekhona. Nangabe ubuka indzaba yabo lona lapho khona abantwana bakwa-Israyeli bathunjwa baye eBhabhiloni bahlala ngaphansi kwemibuso yamaMede namaPresiya bakontrolwa nangaphansi kwemibuso yaseRoma. Kwakungathi sekuphelile ngakani uNkulunkulu nangabe ayishilo into wayethembisa nometha ukuthi ngathi kwentakalani kodwa iyohlala leyo nto ikhona. Nawufunda nasencwadini yaHezekiya lapho kukhulunywa ngesigodi samathambo lomile ungathi ngiyambona lapho babutana lombutho athi lamathambo asengaphila yini na kwase kuthiwa profeta kulamathambo kuthiwa nalelo thambo labuyela kwelinye lithambo la kufanele lingene khona kwaze kwaphinde egqineni kwahluma inyama kwase kugcina sekwentekile ukuthi umbuso waka-Israyeli ube umbuso. Mntwana sekhaya ngicela ukuthi siyibuke lendzaba siyibuka kanye nawe ukuthi lo mbuso kaNkulunkulu noma lo mbuso kaJesu iplan yaNkulunkulu la iplanile for ages iminyaka ngeminyaka akusiyo into letokwenteka kalona. Lendzaba yokuthi ke sikuthola phi lokho sikuthola kuSamuel wesibili chapter 7 verse 16 lapha athembisa khona David uNkulunkulu athi lo mbuso wakho utokuma forever. Abese sithi waqwaliseka lo mbuso ngokufika kukaJesu Kristu avela vele eluzalweni lwakhe inkosi uDavid ngalesikhathi azalwa. Siwake wathiwa kwamenyetelwa nawufunda nangabe ufuna kuyitracer back lendzaba yokutalwa kaJesu vele iyakuphoqa ukuthi ubuyele back eGenesis chapter 3 verse 15 wakhona lapho khona uAdam noEva sebadlile emthini sekujeziswa ukuthi bathola ipunishment yokwenta into uNkulunkulu la ngayivumelanga. Uthi ke nasakhuluma nalo wesifazane athi inzalo yakho okusho ukuthi lapho umuntu otophuma kulomuntu wesifazane kungakahlangani indvodza nemfati kunguye yedwa nje lo wesifazane athi inzalo yakhe ngiyo leyo qhoboza ikhanda okusho ukuthi lesimo leningena kuso namhla lesimo lempilo enizoyiqala kuyiphila namhla ayitohlala ikhona until ibe corrected mdla uJesu abonakala. Kuliqiniso ukuthi Jesu ngesikhathi asatalwa emhlabeni laba leba understanda ema-prophecies babe sebaqala sebatsho ukuthi seyiqalile impela leyo ndzaba yokuthi sibone Jesu lotokwehlula Sathane. Lithi nangempela kunengoma lesike siyihlabe lethi ngiyamazi uJesu owanyathela uSathane eGolgotha. So ngenye indlela shothi siyazi ukuthi lithi wanqoba ukufa wanqoba ithuna wanqoba konke lekwakuqantsha ngithi kutambamba ukuthi angavumi. Nawubuka ke le generation yaJesu kusuka le kuDavid ize izofika la kuChrist almost about 42 generation ebekade seyibekhona. Kunetinto ke letimbala nawufunda incwadini yaIsaiah 7 verse 14 lo line wesibili uthi the virgin will be with a child, will give birth to a son, and will call him Emmanuel. Okusho ukuthi manje yena siyazi ukuthi uNkulunkulu bekade atiwa njengemuntu lohlala le emazulwini anetikhathi tokwehla uthi manje leli gama lithi Emmanuel shothi uNkulunkulu sowutoba phakathi kwethu lo uNkulunkulu sewuzohamba phakathi kwethu lo uNkulunkulu sowutophila utokwakha abe phakathi kwebantu. Siyabona ukuthi mazalwane sekuliqiniso ukuthi phambili tekhathini tasendulo sasimaza ahlala ethempelini sasimaza ahlala kuleto tinzawo koTabernacle kodwa manje uthe ithempeli selingumtimba wethu sohlala kithi uqobo beside uthi wahamba phakathi kwethu sahlala bahlala naye ngesikhathi seNkulunkulu asemhlabeni athathe isimo somuntu. KuIsaiah 8 verse 6 kuya 7 akhulume khona athi umntwana uzozalwa indodana sinikiwe athi umbuso lo uyoba semahlombe ayo athi loyo uyobizwa ngokuthi umaluleki omangalisako inkosi yokuthula. Okusho ukuthi nasekufika uJesu letinto ngendlela lebetenteka ngayo ngeke senteka ngalendlela bekade sitejwayele ngayo.
Nasunda ke la sunde khona kuLuke kunetintwana lebuka nobuka verse 28 kuya 29 lithi lapha ingelosi uGabriel nisizwile ukusibukile lapha nasifunda ukuthi yafika ngaphambilini yafika kuElizabeth yamtshela ukuthi wena uzawukhulelwa uzale umntwana wemfana lo mntwana lo tohamba phambili athi ulungiselela indlela yenkosi ukuze kuthi sonke amemezele lenzaba yokuthi kwaJesu Kristu so kwasekuphele 6 months kwentekile leyo ndzaba leyo ku-announce lo lapha sesibona uyasivezela uNkulunkulu ukuthi no yayingakapheli assignment ya Gabriel still kusene assignment ebekade ithi kufanele atoyifeza atoyikhuluma atoyiveza phakathi kwabantu naku simbona manje soyafika la ufika lapha uqonda ngqo labona nombuka lapha Gabriel uthathwa njenge-messenger umuntu lo wayeletha imilayezo kwakuthina sekuhlaliwe ezulwini kwahlala phansi kwakhulunywa kwa-identifya abantu ekufanele benze ama-assignment ethile bese Gabriel uyehla uzodeliver leyo message kulabo bantu ekwakufanele lapho kwasekufanele-ke azodeliver le message about the birth lapha yokuzalwa kwenkosi yethu uJesu Kristu lithi-ke lapha kwakunentombazane igama laleli linguMary ebekade isilungiselele kushada ishade noJosefa waseNazareth kuthiwa-ke labo babili bese bafinyelele lapho khona benza lezivumelwane siyazi-ke nawubuka-ke lezivumelwane zakhe kungakafiki lezivumelwane kunanamagama lashiwo ngelengelosi iwasho la kuMariya number 1 uthi lapha wena lofumene umsa kusho ukuthi lapha ukhethiwe waba ngowesifazane weqophelo eliphezulu among the women among kulaba besifazane lebakhona number 2 lesikuvezako lamanye emagama aveza lamagama nakuthi wena ufavored isho ukuthi ngenye indlela you are highly honored in heaven shothi kuthiwe kusahlalwa ezulwini kusabukwa umuntu lokungathliselwa kuye le message longakerisha uNkulunkulu uqobo lwakhe amthwale ngesibeletho sayo kwabonakala wena ngiyacabanga na ungaba ngolhlobo lomuntu akathi uNkulunkulu naqabanga sezulwini athi nanga longathwala nathi indoda yami lengitibekile kwesithathu lakushoko lapha lithi-ke wena utoba ngilobusisekile shothi ngenye indlela la sibona letinto lapha lithi-ke kule engagement ebekade anayo yayingakefinyeleli lapho khona bashada khona so sibona lapha uyabona ukuthi ngalesikhathi sabo cishe lo mshado wabo wawuba nama-stages amathathu number 1 kwakuba nalesikhathi lapho khona sithi kwaba ngesesivumelwane phakathi kwabobabe bobabili ubaba wentombazana nobaba wemfana leyo nto kwakuyibizwa ukuthi iphathi kuthiwe i-engagement lapho khona sebavumelana lama-family ukuthi labantwana bethu bangashada ikhumbule phela bekunani ukuthi ngaleto tikhathi kwakukuningi lokho ukuthi nangabe ufuna koshada noma ufuna kushada umfana kube involve ama-parents futhi kwakuvame kungathathi noma hapi kwakuba nelihlelo thile nangokwe-level ethile nangokwe-status lesithile esasikhona esasiphoqa ukuthi ushade naloyo muntu ngokomuntu oselevelini yakhe bese kuba khona lesikhathi le-level esibili lapho lalababili sebahlangana khona kube yi-ceremony lapho khona sebenza le mutual agreement lapho bathembisana khona ukuthi bayangena ngempela lo mshado bese kuba isikhathi semshado la emshadweni kunalento ukuthi yayivame ukwenzeka kumbe kwakuthatha about a year ukuthi kufinyelele lapho khona bashada khona wayevame ukuthi lo myeni asatolulanza lo makoti wakhe angasho ukuthi uyeta ukuthi sotothatha makoti wakhe wayefika bangamlindele kusho ukuthi makoti kwakufanele ahlale ready yokuthi hey umyeni wami angafika noma ngabe kunini lesiswaye nasikhuluma nge-second coming noma ngokuhlwithwa kwebandla lithi asihlale silungele ngoba isikhathi nehora asisazi azathi uJesu Kristu lapha bambuza ngalendaba
baba athi only ngibabe kuphela lo watiko ukuthi lokho kutokwenteka nini so uthi lama kodwa ehlala alinzile yingakho nathi njengebandla lika Jesu Kristu asihlale siredi ngaso sonke isikhathi ukuthi lenkosi yethu lengumyeni wethu uJesu Kristu ingabuya noma nini so ake lapha Joseph ke asezwile lezi ndaba zokuthi umkakhe ukhulelwe lithi esaba kumthela ngehlazo wafuna kumlahla ngasese amdivorce ngale ngasese kungadiwa abantu labaningi kodwa ingelosi uNkulunkulu wathumela ingelosi wathi ungamlahli lomkakho ngokuba lokhu la kukhulelwe lokhu izinto zangaphezulu uNkulunkulu kuphela lo wathi tana sekhaya ngasikhuluma ngalo Jesu lokufanele ukwazi lokho ukuthi kumqoka futhi ukwazi ukuthi lo Jesu Kristu lona akusiyo nje indodana ya Joseph but uNkulunkulu uqobo lwakhe lana sesibuka ke number 2 nangaphandle ukuthi ke ngokwasemhlabeni uvela exactly lapho khona abelinzele ukuthi avele khona yingakho simbiza ngenkosi ngoba uvela vele kushiwo kwathi uyotalwa ngalendlela uyodalwa kulolu sendo uyodala kulolu sendo lolo so kumqoka ukuthi sikubuke lokho bazalwane ukuthi sikubheke nangabe nje uNkulunkulu asavela lapha ingelosi ivela kulapha kuMaria ithi wena ngona ufumane umsa uNkulunkulu unawe uNkulunkulu ukubusisile so kokubangala wonke umuntu kodwa eqinisweni nasebahlala phansi hebayibuka lento baqwaningi beBhayibheli basibabothi no ngiyo lenkosi lokuprofetwe ngayo le sibonga ke lapha na ufunda uverse 30 kuya 33 sibona lapho ngaphandle ukuthi nje sowufumana umsa wakhulelwa sowutalwa lento ifocus enkulu yayingekho kuMaria na ubuka yonke lenkulumo leyenteka phakathi kwengelosi nabani na Maria kodwa ifocus lenkulu yayi kuJesu Christ the Son lekufanele italwe nguMaria ayiqambe igama lokuthi nguJesu ngoba lo Jesu nagama legama lithi Jesu ngokuba nguye lo yosindisa abantu bakhe ezonweni zabo shothi njengamanje sinayo iliberator sinaye lo muntu losilekelelako nangabe uyezwa ukuthi impilo ayihambi kahle nangabe uyezwa ukuthi nangu Sathana adlala ngempilo yami nangabe uyezwa ukuthi nasi isono sidlala ngempilo yami nangabe uyezwa ukuthi izinto kulempilo yami ayikho ebukhoneni bukaNkulunkulu makabonga omdala wezinsuthi sesinayo uJesu Kristu njengenkosi nemsindisi ukwelekelela bonke yingakho lithi iBhayibheli nawufunda encwadini yaLuke 19 uverse 10 wakhona athi ngokuba ngize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo shothi ngenye indlela nawubona impilo yakho idinga kwelekelela ubona impilo yakho idinga umkhululu sasinaye umhlengi so wehla 2000 years ago uyabalekelela nawe ngakulekelela namhlanje ubalekelelene yami impilo so ifocus lenkulu yayilapho ikula uJesu Kristu njengendodana lakuthiwa uToyithala lokunye lokuvela lithi uyakuba mkhulu okushothi nasingakhuluma iqiniso lamhlabeni noma abekhona amadoda anyakazisile umhlaba sizwile ngawo labanye ama-politician sizwile nangabaprofeti lebadumile sizwile nangamadoda businessmen ladumile noma business women abadumile kodwa akekho lonke wanyakazisa umhlaba njengendoda ligama laye uJesu Kristu ngiyathanda lamagama lashiwo uGamaliyeli ngalinye ilanga ngesikhathi bahlukumeza amakholwa bawahlupha wathi no lalelani lapha nangabe lento ayiveli kuNkulunkulu ithatha inyama lele kodwa nayivela kulomdzala wethu insuku noma ningentani akekho ongastopisha yona usethembisile wathi hambani niye emhlabeni wonke mina uNkulunkulu ngizakuba nani cela kusho mntana esekhaya na Jesu lapho khona ashintsha ihistory yomhlaba ngokufika nje kwakhe akazange kwesinye isikhathi alwe namakhosi akazange kwesinye isikhathi alwe nabantu bepolitics kodwa into la yenta yaba yi-one yokuthi athi yena ufuna ukuliberata umuntu esonweni ufuna ukukhulula umuntu emandleni kaSathane ufuna ukukhulula umuntu emandleni esono wasoyahamba wathi
ngiyolenga emthini waseCalvary. Wonke lo sotawuvuma athi mina ngiyinkosi nemsindisi wokuphila kwakhe, angemukele njengemsindisi wokuphila kwakhe, kuyobe sethola inkululeko. Cela kusho mntana sekhaya, na umdzinga lo Jesu. Ngiyathanda na ufunde encwadini yaJohane sahluko 4 lithi kunana inkosikazi lebekade vele inayo inkinga yokungatiphathi kahle. Lithi iBhayibheli seyihlangabetene na Jesu Kristu waguqula impilo yayo. Lithi yase yahamba yamemetela edolobheni lakubo yathi wozani nibone umuntu longitshele konke lokungwe. Labantu lesithi iBhayibheli wayengasayi kubo ngalelo langa wasonzela eduze. Ngifuna ukutshela nasafikile lo Jesu Kristu utoshintsha impilo yakho. Angeke ube nebandla lokulukhuna ukukhulumisana nabo. Ngeke kube nebandla lokuthiwa uyabazonda. Ngeke kube nebandla lotsempilweni yakho uyabenyanya. Ngoba nasefikile lo muntu uyakushintsha lenkosi uJesu. Ishintsha impilo yemuntu, ishintsha isimilo semuntu. Angashintsha nesakhe. Na ufunda lapha athi lekunyela kushoko Jesu lapha ulona athi lona uyobitwa ukuthi indvodzana yaNkulunkulu lophakeme. Hey, yobitwa athi indvodzana yaNkulunkulu lonjani na lophakeme. So na ubuka le phrase yokuba indvodzana yaNkulunkulu kunetinde tiphele timqoka lifanele ubukela. Lapha kunalento la ivezako yakomoya lapho khona veza ukuthi it's not an ordinary person, akusenje umuntu lo ejwayelekile, umuntu lo wahlukile le. Lokunye kwakuveza lokuthi phela lona ngumesaya okusho ukuthi inkosi le amaJuda bekade ayilindele, the liberator, the savior, the champion of our salvation. Bekufanele simbheke la. Na ubuka ke vele lo 32 kuya 33 usitshela ngokuqala icile nje asibeka lo Jesu lena irole yakhe yokuthi abe ngumesaya, abe inkosi lelinzelekile ukuthi masinyane itawubusa ibuye emhlabeni. His kingdom will never end. Nawubuka lo 33 lokunye la kusho athi lapha lo mbuso wakhe ngeke wenta njani na wakhe sesishilo sathi uvela elizwaleni la David lapho athi kuyawuvela khona inkosi lapho umbuso wayo longeke wafinyelela ekugcineni. So nawufunda ke lo Samuel 7:16 ukuveza ke ngokusobala lapha ya prophet ke la ngalesikhathi uNkulunkulu atshela inkosi David athi lo mbuso wakhe umile kuze kube phakade, shothi upermanent. Umbuso lo uhlala ukhona. Lo mbuso lo, the royal throne, iyohlala ikhona forever. Ngeke ize yashintsha. Kuliqiniso lokuthi bazalwana safikile Jesu nabuka lo chapter 4 verse 3 na 9 Sathane asakuzwile lokho asaya challenge kuthi akambone lo Jesu angaprove yini ukuthi unguNkulunkulu. Simbona nalapha amehlula ngesikhathi azilile for 40 days and 40 nights lapho khona Sathane wazama ukuthi athi akatiphonse phansi uNkulunkulu utawuthumela tingelo soba netimpendulo letikhombisa ukuthi uNkulunkulu owazi konke athi akaphendule isinkwa asenze imatsha wenze isinkwa yonke lento le wayizama kumlinga ukuthi abone ukuthi kuNkulunkulu bakhe ngeke nabhawe phansi njengemuntu nje. Nemadimoni nawufunda encwadini yaLuka 4 ubuye lo verse 41 lithi iBhayibheli lapha emadimoni ambona amrecognize ukuthi lona akusiye nje ordinary person athi suze kuzosihlukumeza kungakabi siyosikhathi indodana kaNkulunkulu. Okusho ngendlela nemadimoni amazi njengomesiya. Kungamane kube nguwe nje longamboni njengenkosi, longamboni njengomesiya, longamboni njengomuntu ongalekelela impilo yakhe. Ngesikhathi alapha nobuya kuLuka 9 verse 35 lithi isikhathi lapha khazimliswa lithi lathi lakhanga izwi livela ezwini lathi lo uyindodana yami engithokozile ngayo. Dana sekhaya nakube maJuda ehluleka kumbona uJesu njengomesiya but kunento A1 nje lengijabulisako lebayenza ukuthi okungenani bamthwesa umqhele wobukhosi ukuthi bayamvuma ukuthi inkosi bamvuma bangaqondile ukuthi bayamvuma. Kungenzeka nawe uyamvuma kodwa akamthathi njengenkosi enziswe kuphila kwakho kodwa khona uyabona ukuthi uyinkosi.
Nawufunda encwadini yaLuka 4 verse 43 lapho khona sibona akhuluma ngale gama athi lapha utawushumayela umbuso etindzaba letinhle tembuso wezwe. Sesibona leligama manje ukuthi if Christ is the king, okusho ukuthi kufanele kube ne-kingdom. Akukaze kwenzeka kube ne-king kodwa i-kingdom ingabibi. Uthi-ke Jesu Kristu simbona introduce le ndzaba, akhuluma le ndzaba yakhe yokuqala, aqala nje kuveza le gama, akhuluma ngembuso. Okusho ukuthi nangabe ayinkosi ukhona umbuso. And lithi lona utawuba inkosi yokuthula. Uyinkosi yayo yonke into. Kuliqiniso ke sabuka sikhuluma ngendzaba yemnikelo. Zathi uthi uNkulunkulu konke thandela amagama lashiwo nguDavide athi inkosi konke lokhu lesinako siphiwe nguwe vele kusuka kuwe vele ngokwakho vele wena siyabona ukuthi you own everything. Bona lapha na ufunda lo 33 aveza lokuthi Luka lo mbuso wakho lo kingship yakho imi kuze kube phakade. Ngeke ishintshe iyohlala ekhona kuze kube sekugcina. Sengigcina mntana sekhaya uthi Jesu nasahamba athi ufuna kusibona sishumayela leli vangeli lombuso until kela kubuta mntana sekhaya, are you part and parcel yalokuhambisa letindzaba noma awusiyo na? Bekungaba kuhle either ukhethe ukukodwa uthi ngifuna kuba part yalabo lebahambisa livangeli, ngilihambise ngokuliphila, ngilihambise ngokulikhuluma, ngilihambise ngokulitshela labanye abantu, ngoba nakungabe njalo masinyane lenkosi yabuya and is second coming. Nomhlabeli lothi siyazizwa izigi zakhe useyabuya emhlabeni. Inkomba nako konke setivele setibonakele. Sinolonga nawo sakhuluma ngemntwana lato usala lato uzalwa kodwa namhla sesikhuluma ngenkosi ebuya masinyane. Asingafani ke naleti ntombi letilishumi leteti sihlanu kuleteti lishumi letati katati kahle kuthi umyeni uyeda kodwa tangatilungiselela lithuba lokulungisa likhona. Kela kusho mntana sekhaya lithuba lokushintsha impilo yakho, lithuba lokuaccepta uJesu Kristu njengenkosi nemsindisi isekhona. Ungayishintsha lempilo yakho namhla. Bona Luka apresenta lo mbuso kaNkulunkulu kungiyona main theme ye-ministry yaJesu ukuthi utomisa umbuso wakhe. Soqalile ushaya umthetho etinhlitweni tethu labo lesebamemukele njengenkosi nemsindisi wokuphila kwakhe. Cela kubuta mhlaba sekhaya hlobo wami lapha ekhaya umamukele na kuyoze kube nini uma ncika ngoba lenkosi esikhonza ke siyabuya manje. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele noNkulunkulu wethu ophakeme noNkulunkulu wethu owendlula ukuqonda konke noNkulunkulu wethu omangalisayo. Uyisela lonke udumo namandla nenkazimulo nebukhosi sithi wena Nkosi kokufanele egameni likaJesu.